Numbers bung 16. Korah, Dathan leh Abiram helna. Levi tapa Korah, huai tapa Izhar, huai tapa Korah pen Eliab tapate Dathan leh Abiram leh Pelet tapa On leh Reuben tapate mite a pi ua, Israel suante mi tallang deuhdeuh mipi omkhawmte laka heutu vaihawm mi dia telte laka mi 250 toh Mosi maah a va kisa uhi. Mosi leh Aron kalhin a kikhawm ua, a kiang uah, Na uang lua uh, na uang lua uh, omkhawm mipite lah a siangthou chiat ngal ua, Toupa a lak uah a om chih mu zenpi a, bangziaka Toupa mipi omkhawmte tunga kikoih na hi ua, a chi uhi. Mosi in huai a zakin a maia lei siin a bokkhup hi. Korah leh a pawlte tengteng kiangah, Zingchiangin Toupan amah ate kua ahi ua, kua ahia siangthou chih a taklang dinga, a kiangah a hon pai naisak ding, aman a mi tel ngei tanin a kiang naiah a paisak ding hi. Hichiin hih un, Korah leh a pawlte tengteng aw, zingchiangin mei laknate tawi unla, huaiah mei koih unla, Toupa maah gimlim buak un, Toupan a tel peuh a siangthou ding, Levi tapate na uang lua uh, chiin a gen hi. Mosi in Korah kiangah, Nou Levi tapate aw, ngaikhia unla, Toupa biakbuk nasep sem ding leh khawmpina sem dia khawmpite maa dinga, amah kianga hon om naisak dinga, Israel Pathianin Israel omkhawmte apan noute a hon omsak nou adia thil neuchik phet a kilang hia? Amah kianga a hon om naisak ta a, na kiangah na unau Levi tapa tengteng siamputna leng na zong ua hia? Huaiziakin nang leh na pawlte tengteng Toupa kalhin na kikhawm uh ahi. Aron in bang ahi a ahia, a tunga na phun uh, a chi hi. Mosi in Eliab tapa Dathan leh Abiram a samsaka, Amau ka hong pai tou kei ding uh, gamdaia hon that dia nawitui leh khuaizu luanna gam apan hon pi khiak thil neuchik ahi hia? Ka tung uah na kilalsak nawn ngala, nawitui leh khuaizu luanna gamah na hon pi lut kei a, lou ding leh grep huan gou ding lah na hon pe kei a, hiai mite mitte na mialsak ding maw? Ka hong pai tou kei hial ding uh, a chi hi. Huchiin Mosi a heh mahmah a, Toupa kiangah a thillat uh sang ken, a sabiltung uh khat lel leng ka la kei, kuamah ka hih na kei, a chi hi. Mosi in Korah kiangah, Zingchiangin nang, na mi kikhawmte leh Aron Toupa maah ana om un, a meilakna uh tawi chiat uhenla, gimlim buak uhen. Toupa maah a meilakna uh hon tawi uhenla, meilakna 250 hon tawi uhen. Nang leh Aron in leng na meilakna uh tawi tuaktuak un, a chi hi. Huchiin michihin a meilakna uh a tawi chiat ua, mei a koih ua, gimlim a buak ua, Mosi leh Aron toh kihoupihna biakbuk kongkhakah a va ding uhi. Korah in mipi tengteng a maah a houpihna biakbuk kongkhakah a omkhawmsak a, mipi tengteng kiangah Toupa thupina a hong langta hi. Toupan Mosi leh Aron a houpih a, Hiai mipi omkhawmte apan kihuikhia un, amau ka hihmang guih theihna dingin, a chi hi. Amau a bokkhup ua, Pathian aw, sa tengteng kha Pathian mi khat khelh ziakin mipi omkhawm tengteng tungah na heh dia hia, a chi uhi. Toupan Mosi a houpih a, Mipite kiangah Korah, Dathan leh Abiram puanin apan kihemkhia un, a chiin genin, a chi hi. Mosi a thoutou a, Dathan leh Abiram kiangah a va hoh a, Israelte upaten a zui uhi. Omkhawmte kiangah, Hiai migilou puanin apan pawtkhia un, a bangmah uh khoih kei un, huchilouin zaw a khelhna tengteng uah na pang kha ding uh, chiin a gen hi. Huchiin Korah, Dathan leh Abiram puanin apan a pawt khe duamduam ua, Dathan leh Abiram a hong pawt khia ua, a puanin kongkhak uah a zite, a tapate, a tanu neu chikchikte uh toh a ding uhi. Mosi in, Keimah lungsim a pawt khia ahi kei a, hiai thil hih ding Toupan a hon sawl ahi chih hiai na thei ding uh. Hiai mi tengteng dan bang lel a a si ua, mi tengteng gawt bang lel a gawt ahi uleh Pathian in kei hon sawl lou ahi ding. Himahleh Toupan thil thak a bawl a, lei in a kam a kat a, amau leh amau a tengteng a valh a, a hing a Sheol a lut uleh bel hiai miten Toupa a na hehsak uh chih na thei ding uh, a chi hi. Huan hichi a hong hi a, huai thu tengteng a gen khitin a nuai ua lei a hong khangkham phok hi. Lei in a kam a ka a, a inkuan un Korah mi tengteng a neih tengteng uh toh a valh khin vek hi. Huchiin amau leh amau a tengteng Sheol ah a hingin a tum vek ua, lei in a kam a chipkhum a, omkhawmte lak apan a mangthang ta uhi. Huchiin a kim uah Israel tengteng a kikou husa uah a tai zak ua, lei in ei leng a hon valh kha ding, a chi uhi. Toupa apan meikuang a hong pawt khia a, gimlim halna 250 a hong kangtum ta hi. Meilaknate. Toupan Mosi a houpih a, Aron tapa siampu Eleazar kiangah thu gen inla, aman meikuang apan meilaknate la khe dingin hilh in, siangthou lah ahi ta ngal ua, a hinna tung mah a hiai mikhialte meilaknate maitam khuhna kuang dingin sek hi uhen. Toupa ma a lat ahi ngal a, huaiziakin a siangthou hi. Huai Israel suante adingin chiamtehna ahi ding, a chi hi. Siampu Eleazar in mi a kangte dal meilakna a la a, maitam khuhna dingin a sek ta hi. Israel suante adia theihgigena hi dingin hichiin Aron tate hilou namdang himhim Toupa ma ah gimlim hal dia a hongpai nailouh ding uh. Mosi zang a, a kianga Toupa na gen bang a, Korah leh a pawlte bang a hong hihlouhna dingin. Aron in mipite a hondam, himahleh a zingsangin Toupa a mite na that uh, chiin Israel suan mipi omkhawm tengteng Mosi leh Aron tungah a phun uhi. Huan hichi a hong hi a, Mosi leh Aron tunga mipi a punkhawm lai un kihoupihna biakbuk lam a en ua, ngaiin, meipi in a hon khuh hi. Toupa thupina a hong kilang a, Mosi leh Aron kihoupihna biakbuk kongkhak ah a hoh hi. Toupan Mosi a houpih a, Hiai mipi omkhawmte laka pan kihemkhia un, amau ka hihmang guih thei ding, a chi hi. Amau a mai ua lei siin a bokkhup uhi. Mosi in Aron kiangah, Na meilakna tawi inla, maitam apan mei koih inla, gimlim buak inla, mipi omkhawmte kiangah paipih meng inla, amaute adingin kilawmna bawlin, Toupa hehna a hong suak hi, hipi a leng panta, a chi hi. Aron in Mosi gen bangin a tawi a, omkhawmte lakah a tailut a, ngaiin, mipite lakah huai hipi a hong leng pana, gimlim a buak a, mipi adingin kilemna a bawl hi. Misi leh mihing kikal a a ding a, hipi a khawl ta hi. Huchiin Korah tungtang thu a site simlouh hipi a si tengteng 14,700 ahi uh. Aron kihoupihna biakbuk kongkhak a Mosi kianga a kik nawn a, huchiin hipi a khawl ta hi.